àṣẹ irúgbìn ni mí ẹni tó gbìn mí ní lórí. keyboardist kó máa lọ kápálà yẹn náà máa lọ bẹ́ẹ̀. ilẹ̀ tó wù mí ni máríkà sí wà lágége kó wọlé. òjò tó rọ̀ sí ilẹ̀ tàfi wáyé ṣáà ni máa wá. ọlọ́run bá mi kẹ́ bàbá wa kò tó gbàgbọ́ wọn. bàbá wa ṣe yẹ̀kọ́ ádámà àlè lórí. bó bá ti lọ náà láṣẹ máa jù sí. bàbá wa ṣe yẹ̀kọ́ ádámà àlè lórí. mo ní tẹ́lẹ̀ tẹ́lẹ̀ rí kéwú lè fẹ́ nífẹ̀ẹ́ máa kéwú. àìmọye ọdún ni wọ́n fi ń ṣẹ̀rù sí kéwú. bàbá ló yọ wá wọ́n sì túbọ̀ wá ní mọ́ wọn. bàbá wa ṣe yẹ̀kọ́ ádámà àlìyí lórí. bàbá wa ṣe yẹ̀kọ́ ádámà àlìyí lórí. orí mi ń wù ara mi sì yá mo dúpẹ́. kékeré tí mo ké lọ́dọ̀ ádámà ló ti wáyé. ṣèkẹ́ṣèkẹ́ rẹ̀ fún ádámà àlìyí lórí. mo ní kọ́lọ́hún má ṣe mí lọ́tà balùfà mi láéláé. adúmáradán adóde má ti jù òdòdó. àbírin ni wá ìsìnà bàbá làgègè. bí nọ́mbà ti kú àbẹ̀rù bòjú láyé wí. bọ́gẹ̀dẹ̀ bá ti kú àfọmọ́ ẹ̀rọ kò sáyé. ádámà ti kú ẹjọ́ ọmọ rẹ̀ ó ṣèjọba. ádámà dáná òun ní tòní kò rújú. ìtàkùn tó so bá ṣe bóun náà ló ṣe dédé. àbíbùlá ádámà sá lọ́kà tiwa. àbíbùlá ádámà sá lọ́kà tiwa. àpàlà àwọn tíráàkì ẹ̀ ní wípé bí pẹ̀lú lù sí pé aláàláyé láà ìlàlá ọ̀hánlá. ìlú ẹ̀ gẹ́gẹ́ nìyẹn. ìlú ẹ̀ gẹ́gẹ́ nìyẹn. aláàláyé láà ìlàlá ọ̀hánlá. Muhammadu ya Rasulallah ìhàlá. aláàláyé láà ìlàlá ọ̀hánlá. abẹ́dúgbẹ́ bọ́lọ́. Muhammadu ya Rasulallah ìhàlá. ó máa wá wọlé ilé iye ìfàrẹ̀ àmì ṣe ìkàlẹ̀ lórí. wàsídì ń dára ó máa ma jìrà wà ó jìrà. irúgbìn ní ẹni tó gbìn ní lórí. ilẹ̀ tó wù mí ní máa ń bá sí wà lágége. òjò tó rọ̀ sí ìjẹta tó wáyé ṣáà ní màmá. ọlọ́run bá mi bẹ́ bàbá wa kò tó gbàgbọ́ wọn. bàbá wa ṣe kó ádámà àlìyí lórí. bisimilahi kúlù aláwọ̀ fún mọ̀lánà ṣẹ́ka adam. bisimilahi rahman rahim. kúlù hu aláwọ̀ ahad. Allahu samad. lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bàbá